TMTV cenelor torfóttun aijja 8 tarík Jun 2025 roibaror hóbor loi onorár muntuna házir óilam. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Mog bagiye lorai salaiyóre Arkan stetore kobza goijjé dé elakar mazé 2025 Jun macór 7 taríkor mazé musolmanor kurbanor idor din foijjé dé din híba Rohingya musolman ókkole azadir sáte goríbolla buliyóre Mog bagir UN-or hókumotor torfóttun ejazot diyé. Jun macór 7 tarík goto hailla roibare kurbanor id foijjé dé idor din Rohingya musolman ókkole januar ókkol kurban dibo dé inor honó tes nai en hoiyóre UN-or hókumotor torfóttun tes maf gorí diyé. Híyar baade Rohingya musolman ókkole kurban gorí nofaredde héndilla gorib gonda maincé gusso hái fare fán. Héndilla kurbani januar ókkol Rohingyar murubbi ókkol loiyóre miliyóre Mog bagir UN-or hókumotor torfóttun modot goijjé dé yián kessú niusor mazé leikké. Jun macór 7 taríkor mazé Arkan stetot kurbanir id foribó dé idor din Rohingya musolman ókkole januar ókkol kurbani dibo dé inor damore saiyóre uggúa goru endilla moic uggúa januattun 5% foijjonto tes diya foribó en hoiyóre UN-or hókumotor torfóttun elan goijjíl. Ar motto Mog bagir bohur ordar mozin Jun macór 5 taríkor mazé Rohingya musolman ókkole Arkan stetor mazé kurbani goríbo dé inor honó tes nai en hoiyóre héndilla tes maf gorí diyé. Tes maf gorí diyóre baade héndilla gorib gonda manúic ókkole kurbani gusso fafán Mog bagir UN-or hókumotor torfóttun héndilla januar ókkol modot goijjé en hoiyóre Arkan stetottú Rohingyar murubbi ókkole héndilla boyan gorér. Yar age Bormar militarir hókumote Arkan stetore kobza goijjíl dé thaimor mazé kurban dite haiwanor januaror listi ókkol maiyekar diya foittó. Héndilla maiyekar mazé thiañ diyóre kurbanir ordar luwa foittó. Híyar baade nasakattun héndilla januar ókkolore fainsai museram banai dé hínottú homaibolla buliyóre yó thiañ diya foittó. Híyar baade kurbanor idor din nasakar nemere mazé gusso ókkol diya foittó. Ehón Arkan stetor aikká foite Bormar militarir hókumotor eleka asé dé hínor mazé yar age Bormar militarir hókumote zendilla niki ordarolla thiañ loitó, ar héndilla dhoilla bodhoilla goríyóre thiañ loitó dé héndilla ehóno luwat asé en hoiyóre Arkan stetottú murubbi ókkole héndilla boyan gorér. Arkan stetore Mog bagiye ehón lorai salaiyóre kobza goijjé dé thaimor mazé Mog bagiyó héndilla Rohingya musolman ókkolore zulum goijjé, Bormar militarir hókumote yó zulum goijjé, kintu zulum diniyanore faldar mazé di sailé Bormar militarir hókumote zulum goijjé dé iín beca bicí dhoóñr bicí en hoiyóre Arkan stetottú Rohingyar murubbi ókkole héndilla boyan gorér. Arkan stetor mazé Mog bagi ar de militarir dormiyanor mazé lorai soillé dé thaimor mazé Rohingya musolman ókkole Bormar militarir fúañti sát diyóre Mog bagire lorai salonor zoriya Arkan stetor mazé Rohingya musolman ókkolore Mog bagiye zulum goijjé dé en hoiyóre Arkan stetor siyasotore bafe dé murubbi ókkole héndilla boyan gorér. Jun macór 6 tarikor mazé házinna 7 foijjonto baijjé dé thaimor mazé aikká for Cebin Yekwe buli hoiyóre zaga asé dé híyanor mazé assong ekkánor mazé petrolottún oin dóriyóre keliyar zoli giyói. Assong diyan tinnán foijjonto zoillé kintu manúic ókkol nuksan nóiyo. Bangladecor militari ar de siyasi partir torfóttun aros gorédde héndilla Bangladecor mazé bút goríbo dé thaim ibáre Bangladecor interim government Doktor Muhammod Yunuse Jun macór 6 tarikor mazé elan goijjé en hoiyóre Reuters niusor mazé leikké. 2026 Epril macór mazé Bangladecor mazé bút goríbo en hoiyóre Bangladecor interim governmentor torfóttun héndilla elan goijjé dé yián Reuters niusor mazé leikké. Bangladecor siyasi parti ar de Bangladecor military general Wakaruzzaman hítara 2025 Disembor mac aibár age bút goríbolla bóliyoré interim governmentoré becá-becí pressure diyoré aros goijjé. Bangladecór interim governmentor zimmadar Doktor Muhammod Yunuse decór mazé ham gorá foredde iín fúrai no faitté bút gorón bála no, en hoiyóre híbaye héndilla juab dil. Juab diyoré baade yó héndilla siyasi party adde Bangladecór military generale interim governmentoré pressure donor zoriya 2026 April macór mazé bút goríbo en hoiyóre kanuni elan goijjé. Bangladecór interim governmentor torfottún bútor taríkoré héndilla elan goillé yó, bútor babote commission asé dé, commission híbar torfottún honó ekkán confirm goríyoré boyan no goré. Hamottún estefa diyoré Indiyar mazé dái zagói foijjé dé Bangladecór Prime Minister Sheikh Hasinar Awami Ligor partyré terrorist sontorasor party en hoiyóre terrorist sontorasor kanun mozin party híbaré cancel goríyoré bútor mazé tíyai no fare fán héndilla elan goijjé. Bangladecór Awami Lig Sheikh Hasinar partyré héndilla cancel gorí feliyoré baade Bangladecór Awami Ligor hókumotor torfottún bútor mazé tíyai no fare fán terrorist sontorasor party buli hoiyóre héndilla cancel goijjíl dé. Jamaat Islamor partyré yó Jun macór 1 taríkor mazé Central High Courtor torfottún party ar moto bútot tíyai fare fán ejazot diyé. Bangladecór BNPr party yó bútor mazé tíyaibolla bóliyoré ehón ready no loiyoré Bangladecór hókumot, interim hókumotoré joldittú joldi bút gorí dibolla bóliyoré pressure der. Ossé zodi bút gorí no dilé siyasi fosad becá-becí dhoóñr ói zaiboi en hoiyóre húciyari diyoré baade Bangladecór interim government hári no fariyoré ehón bútor tarík elan goijjé dé en hoiyóre Bangladecór siyasotoré babe dé murubbi ókkolé héndilla boyan gorér. Aijjar hóbor eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.